Çağrı Şensoy'la devam edeceğiz efendim. Zaman zaman çok sert, zaman zaman çok duygusal bir karakter canlandırıyorsunuz. Bunu dengelerken nelere dikkat ediyorsunuz? Bu dengeyi nasıl kuruyorsunuz? Zaman zaman çok sert, zaman zaman da duygusal olmaya gayret ederek. Bir şeyin izlenebilir olması için tabii ki bir duygusal bir yolculuk yaşaması gerekiyor ki biz onu izlemek isteyelim. Benim de şansım o yolculuklara açık bir karakter oynamam. Bir yandan da benim hevesle ve mutlulukla ve merakla işte işimi yapabilmeme devam edebilmem için o o dalgalar üzerinde sörf yapmaya çalışıyorum. Çok mutluyum. İyi ki o dalgalar var. Siz de izliyorsunuz. Aynı soruyu sana da yönelteyim. 700 yıl sonra Fethi'nin 700. yılında Bursa'da bu tarihi topraklarda bulunmak sana ne hissettiriyor? Daha önce Bursa'ya geldin mi, gezdin mi? Bursa ile ilgili bilgilerin neler? Bursa'yı nasıl buluyorsun? Geldim tabii. Hep senede 3-5 kere en az turne için geliriz zaten hiçbir Evet. şey olmasa. Dolayısıyla ama bir kere bir gerçeklik duygusunu yaptığımız işi hatırlatıyor bize. Saltanat kapısının önünden geçerken Plato'daki kapıyı hatırladım. Hangisi daha büyük acaba? Birebir mi yapmışlar vesaire gibi böyle kıyaslara girdim. Ama biz tarihin izini sürüyoruz. Dolayısıyla hani gerçekleşen şeye birebir şahit olmak, o gözle yeniden bakmak bu gerçekten böyle yaptığın işi ehemmiyetini hatırlatıyor. Güçlü hissettiriyor. Bir de Bursa'nın güzelliğini bir kere daha hatırlattı. Mutlu olduk. Çok teşekkür Ben ediyorum. teşekkür ederim. Evet Mustafa Hocam sizinle devam edeceğiz. Demirhan karakterinin dizideki en büyük motivasyon kaynağı ne sizce? Ee, O da bir Türk beyi olarak Türk birliğinin başında olmak istiyor aslında. Yani e, bu bu kadar net bir adam yani çünkü o da bir bey olarak aslında Türk birliğinin başında görmek istiyor kendini. Siz nasıl hissediyorsunuz 700 yıl sonra bu topraklarda? Hasetimden çatlıyorum. Onların mezarı var. Bizim nereye gömüldüğümüz belli değil. Ya tabii ne hissedebileceğiz ya bizim tarihimiz yani böyle bir yerde olmak insanı mutlu ediyor. Ama hasetliyordum da yani. Peki. Daha sık bekliyoruz o zaman Bursa'ya. Ben çok gelip gidiyorum Bursa'ya. Arkadaşlarım var burada. Takip ediyoruz efendim. Çok sağ olun. Sizin yaşınız tutmaz da gençtiniz siz o zaman. Mustafa abi hemen soracağım. Kaç yaşındasınız? 49. Hakikaten ben senden büyükmüşüm ya. Niye dümen tutuyorsun o zaman deminden beri seninle beraber büyüdük diye? Ama öyle bir iz bırakmışsın ki seninle büyümüş. Öyle bir de durum var yani. Eyvallah abi Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Cemil Hanım sizinle devam edeceğiz. Fatma Hatun Akçakoray'la sakinleşti. Filavus'ta öfkelendi. Peki Evranos'la nasıl bir değişim yaşayacak? Buyursunlar. Hadi bakalım. Zor soru bana geldi. Öncelikli olarak ben de bilmemekle birlikte en son nerede? Ha, tamam. Yayınlanan bölümümüzü düşündüm de. Şimdi geldiğimiz noktada bir evlilik teklifi gerçekleşti. Aynen. Ama ortada bir abiler var. Abilerin tepkileri var. O yüzden ne olacağı tabii ki belli değil. Her ne kadar kendi aralarını düzeltmiş olsalar da onlar Evrenos'la Fatma hala arada bir engel var. Çözülmüş değil. O yüzden bilemiyorum. İster Göreceğiz. misiniz çözülmesini? İster misin çözülmesi? Tabii ki. Tabii ki isterim. Bunu alkış ama o zaman yani değil mi? Ya bence sen de. Peki o zaman son soruyu da size soralım. Oradan sonra da seyircimize dönelim. Birkaç soru da onlardan alalım. Daha sonra da imza faslıyla programımızı yavaş yavaş toparlayalım. Sen nasıl hissediyorsun 700 yıl sonra bu tarihi topraklarda Fethi'nin 700. yılında seyirciyle buluşmak sana nasıl hissettiriyor? Ya bugün gezerken şöyle hissettim. Biz tabii şimdi sürekli platoda olduğumuz için, sabit bir yerde çektiğimiz için biraz o gerçeklikten kopuyoruz haliyle. Kendi senaryoda gördüğümüz, işlediğimiz yerleri burada görüyor olmak bir acayip hissettirdi yani. Hani gerçek evet kale burası, kapı burası falan diye biraz böyle bakına bakına gezdim. Anılar evet. Ama çok keyifliydi. Bu arada kortej de çok keyifliydi. Gelen herkese teşekkür ederiz. Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Efendim var mı aramızda soru sormak isteyen? Bir kişi mi? Koca salonda bir kişi mi? Aa, 3 kişi olduk. Tamam. Bir mikrofon alabilir miyim arkadaşlar? Şurada bir hanımefendi var. O bütün salon soru sormaya niyetlendi. Buyurun. Önce kendimizi bir tanıtalım ve soruyu kime sorduğunuzu lütfen bize anlatın. Ayağa kalkayım mı? Ayağa kalkabilir miyiz? Tabii ki. Öncelikle ben böyle milli duyguları, şuuru, bilinci olan sanatçılara sahip olduğunuz için çok minnettarım, çok şükür ediyorum. Çünkü bir toplumun yapı taşı, o toplumun değerlerini oluşturan bir nevi sanatçılar da bu konuda çok fazla büyük rolleri var bence. Önce kendimi tanıtayım bu arada. Ben hemşirelik öğrencisiyim, 3. sınıf. Uludağ Üniversitesi'nde öğrenim görüyorum. Aslen Urfalıyım. Şöyle size sorum şu olacak. Dönem dizileri çekerken sürekli avantajlarından bahsettik. Bunların dezavantajları nedir? Oyunculuk mesleği olarak hangi taraflarda zorlanıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Buyurun efendim. Bana demiyor, size diyor. Genel olarak soruyorum. Söz hakkı. Genel soru. Mert o konularda genel olarak da doyurucu. Okey. Şöyle, ben çok negatif bir tarafı olduğunu düşünmüyorum. Sadece giydiğimiz kostümlerin ağırlığı çok yüksek. Zırhların ağırlığı çok yüksek. Özellikle yazın bizim için çok zorlayıcı oluyor kapalı mekanlar. Onun haricinde zaten hepimiz gerekli eğitimleri aldığımız için Senin atın sinir hastası bu arada ondan. evet. Sinir hastası Sinir bir at. O hastası küçük değil, bir- biraz yaramaz bir atım var. Onun haricinde ses gelmiyor mu? Anlamadım. Geliyor mu, gelmiyor mu? Yok, oraya çok rahat ses gidiyor olması lazım arkadaşlar. Biraz daha yakınlaştırabilirsek de mikrofonu. Mikrofonu daha yakın Evet. tutayım. Onun haricinde çok bir sıkıntı yaşamıyoruz açıkçası. Negatif pek bir yanı olduğunu düşünmüyorum. Sana Şükrü Bey, bu konuyla ilgili Şükrü ben Bey'in de adamlığıyla ilgili konuşacağız şimdi. ilintili bir soru sormak isterim. Ya birçok genç tarihi televizyon ekranlarından takip ediyor ve öğrenmeye çalışıyor. Gençlere bu anlamda tek cümlelik tavsiyeniz ne olur? Siz mesela danışmanlarla çalışıyorsunuz, birçok tarihçiden destek alıyorsunuz. Senaryo ciddi anlamda didik didik ediliyor ve bizler de bunu beyaz perdeden, ekrandan görüp izliyoruz ve notumuzu veriyoruz. Peki tarihi televizyon ekranlarından takip eden gençler için sizin tavsiyeniz ne olur? Biraz ağır bir soru oldu gerçi ama. Şimdi ben buna cevap veririm. Biraz zamanınızı alırım. O yüzden hızlı bir şekilde toplamaya çalışacağım. Arkadaşlar, şu an 2026 yılındayız ve bir sosyal medya, bir popüler kültür bize hep böyle görsel olarak dayatılan bazı şeylerin etkisi altındayız ve hepimiz bir yere doğru aslında savruluyoruz. Hani ne trend, şu an popüler olan şey ne, kim ne yapıyor, yani güruh neyi yapıyor? Biz de otomatik olarak hani o toplumun bir üyesi olduğumuz için bir yere doğru savrulabiliyoruz. O yüzden doğru, iyi, hak dediğimiz kavramların ne olduğunu biz bunu gerçekten kendi bireysel eğitimimizde, kendi bireysel hislerimizle bulup oraya gerçekten tutunmamız gerekiyor. Yani bu öncelikle hani iyi insan olmakla başlıyor her şey. Ve bunun da kesinlikle temeli bazı değerlerimize sahip çıkmak ve onları anlamak ve onları her daim savunmakla geçiyor. Yani ben çok fazla böyle günümüzdeki tuzaklara düşmeden gerçekten köklerimizin ve iyiliğin, hani kendi inançlarımızın bütün kaidelerinin peşinde olma derdindeyim açıkçası. Evet, çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar birkaç soru daha alalım. Yavaş yavaş programı toparlayacağız. Arkadaşlar mikrofon nerede? Mikrofonu verelim.
Şu arkadaki hanımefendiye verelim olmadı. Şu sarışın hanımefendi alabilir miyiz mikrofonu? Mikrofon savaşı var arkada. Geliyor. Öncelikle hoş geldiniz. Bir oyuncu olarak bu mesleğe nasıl başladınız? Yani bize bu gençlere ne söylemek istersiniz oyuncu olmak isteyen gençlere? Kim? İkinize de soruyorum. İlk önce Mert ablası çok sevinirim. Tamam, teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Benim yolculuğum biraz uzun sürdü. Açıkçası işletmeye birinci sınıfta karar vermiştim. İşletme okuyordum İstanbul Aydın Üniversitesi'nde. Sonrasında bir arkadaşım vasıtasıyla filmlerine gidip gelmeye başladım. Sonrasında bu işin eğitimsiz olmayacağına karar verdim. Ses yok mu? Hiç mi yok? Nasıl gelmez ya? Arkadaşlar biraz sakin olalım. Şu an ses geliyor mu? Okey, tamam. Dediğim gibi benim yolculuğum biraz uzun sürdü. Ve bu işin eğitimsiz olmayacağına karar kıldım en sonunda. Ben dışarıdan alaylı dediğimiz oyunculardanım. Dışarıdan öğrendim. İşte öğrendim oyunculuğu. O yüzden benim okuyan arkadaşlarımıza, okulunu okuyan arkadaşlarımıza göre yolculuğum çok daha uzun sürdü. Tabii ki yaptığımız meslek aynı meslek ama daha kolay gitmek varken bunun okulunu okuyarak ben daha uzun yolu tercih ettim. Benim hikayem böyle başladı açıkçası. Tavsiye. Ya benim haddime değildir tavsiye vermek ama okumak herhalde. Okumak lazım. Ben mi? Benim yolculuğum şöyle oldu. Ben çocukluğumdan beri çok bir anlam arayışı içerisinde bir insandım. Yani biraz fabrika ayarlarımda böyle bir... Ne oldu? Ne oldu Allah aşkına? Yalan mı söyleyeyim? Yalan mı söyleyeyim? Yalan söylüyorum. Hep bir Baştan yalandan bir derinlik var yani. söyleyeyim. hep- Yalandan mı? Daha dramaturjik gibi. Dramatik girme artık. Benim kolay bir hayatım olmadı. Yok anlam arıyordum da. Yok gerçekten bu arada. Seninle sonra konuşacağız. Gerçekten bu arada benim böyle bir durumum vardı. Ve böyle çok fazla işte kişisel gelişim okurum, böyle ne bileyim insanları takip ederim falan. Derken ben böyle bir kişisel gelişim topluluğunun böyle bir çalışması gibi bir şeye girdim. Bir oyuncu veriyordu onu. Ve o alıştırmalar o zaman hani biraz benim de kendi duygularımı, kendimi anlamlandırmam, tanımlamam için çok iyi geldi. Sonra derken bana bir kitap verdiler gerçekten. Hani o kitaptaki egzersizler bana çok iyi geldi. Çok iyi uyudum bir süre. Sonra dedim ki yani hani bu oyunculuk hakikaten bir insan bilimi. Gerçekten de öyle görüyorum. Siz böyle bazen izlediğiniz şeylerde hani görüyorsunuz biz ağlıyoruz, gülüyoruz, bir şeyler yaşıyoruz. Aslında mış gibi davranmıyoruz. Tabii ki öyle küçük teknikler de var ama gene de hani asıl yolculuk hani o karakter orada ne yaşıyorsa senin onu anlayıp aslında bir şekilde kendinin de o adımlardan geçerek o duyguyu kendinde uyandırma hali. Ve yani başkasının duygusunu anladığın noktada sen de aslında kendini aynaladığın için senin de içinde çok iyi bir rahatlama oluyor. O yüzden oyunculuk aslında şifalandırıcı bir metot. Bu gerçek cevaptı. Şimdi benim cevabımın Oyunculuk daha var, ünlülük, anlaşılır ünlülük seninki mi? çok tatlı. Ya. Sultanım. Sultanım ne diyorsa doğrudur arkadaşlar.
Evet, birkaç özür soru daha dilerim. alalım. Şu beyefendiden alalım bir soru. Güvenlikçi beyefendi kimden? Şu bir tane kızcağız vardı. O ilk... Biz de seni tebrik ediyoruz ama ilk sen elini kaldırdın. En büyük medeni cesareti de sen gösterdin. Kocaman alkış sana. O zaman tamam. Fotoğraf sözümüz var. Evet, son bir soru daha alacağız arkadaşlar. Birkaç soru daha alalım, evet. Biraz uzatalım diyorlar. İkinci sırada bir beyefendi var. Bakar mısınız? Şurada. Evet, dışarıda da birçok kişi, birçok hemşehrimiz bu programı seyrediyor. Yani bu salondan daha fazla bir kalabalık var dışarıda. Barkovizyon'dan seyretmek durumdalar. Salon almadığı için onlara da imza vereceğiz değil mi? Bugün sabaha kadar buradayız. Peki. Buyurun. Buyurun. Evet, ben mahalle muhtarıyım Yıldırım ilçesinde. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Gerçekten Bursa'mıza şeref kattınız, değer kattınız. Ayaklarınıza sağlık. Yıldırım Belediye Başkanımız Oktay Yılmaz Beyefendi gene bugün tarihi bir güne imza attı. Şahsım ve bütün Yıldırım ilçesi adına kendisine teşekkürlerimi sunuyorum. Ben soru sormayacağım, bir anekdot aktaracağım. Benim Almanya'da yaşayan amcamın kızının oğlu Semih Topuz, Şükrü Bey'in askerini oynuyor. Semih Topuz, benim amcamın kızının, öz amcamın kızının oğlu. Almanya'da yaşıyorlar, sizin askerinizde oynuyor. Ben takip ediyoruz. Amcamın kızını aradım. Tabii bu espri, latife. Dedim Semih'e söyle, hemen bizim tarafa gelsin, kanımıza dokunuyor. Evet, soru olsun efendim. Soru olsun ve soruyu kimin soracağını, kime soracağınızı da lütfen belirtin. Evet, şurada. Evet, şurada. Evet, size verelim. Arkaya da gelecek. Arkadaşlar duyamıyoruz diyorsunuz ya. Kendi aramızda konuşmazsak çok rahat duyabileceksiniz. O yüzden biraz sessizlik rica İlk ediyorum. öncelikle merhaba. Arkadaşlarımla beraber sizi görmek için geldik. Bu soruyu hepinizin cevaplamasını istiyorum. Canlandırdığınız karakterin en zor sahnesi hangisiydi? Ama öncelikle Cemre Hanım'la Evet Cemre Hanım sizle başlayalım ya. Doğru diyor. Hakikaten siz çok sessiz kaldınız. Sizinle başlayalım. Buyursunlar. Güzel soru bu arada, tebrik ederim. Yani şöyle bir tekrar dönüp bütün bölümleri kafamdan tarıyorum. Söyleyeceğim. Varsa eyvah. Öyle yani. Kayıplar zor oluyor. Bence Emre'ye zaman kazandırayım. Yani genelde hayatınızda ya da mesela uzun süredir birlikte oynadığınız ya da eşinizi ya da ailenizden birini kaybettiğiniz sahneler çok efor istiyor. Ben orada zorlanıyorum. Benim için o mesela. Ben oynamayı seviyorum. Benim için hepsi, yani her yeni gün, benim için her gelen sayfa, her gelen bir söz, hepsi aynı keyifle. E, Ya Mustafa'nın dışında başka insanlar da var edebiliyorum. Merak ediyorum. Soru soruyorum. Okuyorum. Şaşırıyorum.
Utanıyorum. Mahasine Hanım'la devam edelim mi? Siz de mi devam edelim? Nasıl yapalım? Ben söyleyebilirim. Galiba şöyle, yani tek şu sahne zordu anlamında ben de bir şey söyleyemem ama bazı sahneler duygusal olarak biraz daha ağır olabiliyor. Mesela Osman Bey'in ölümü gibi. O sahne evet bizim için bir sahneydi ya, duygusal ağır bir sahneydi. Bazı sahneler, savaş sekansları, uzun savaş bloğu çektiğimiz zaman onlar fiziksel olarak daha zorlayıcı olabiliyor. Böyle hani kendine göre farklı zorlukları var aslında. Hani tek bir soruna tek bir sahne olarak cevap veremedim ama bilmiyorum, belki yeterli olur. Hanımefendiyle devam edelim. Siz de programa çok renk kattınız, çok bir Yani Cemre'nin dediği gibi bazı duygusal anlamda zorlandığımız çok sahne olabiliyor. O işte sahnenin duygusuna göre Osman'ın ölümü gibi. Ama benim en son daha yayınlanmayan bir sahne var. Spoiler geliyor. Gerçi yani Murat geldiği için fragmanda doğum yapacağım da belli. Doğum sahnem aşırı zordu. Ama çok güzeldi duygusal anlamda ve aşırı zordu. Yani evet, böyle bilmiyorum, daha önce doğum yapmamış bir kadın olarak hani öyle bir şey mi, ama gerçekten çok zordu. Fiziksel anlamda da, ruhsal anlamda, duygusal anlamda da çok duygusal ve zor bir sahneydi. O şu an geldi aklıma. Ben de onu merak ediyorum. Bekliyorum. Mert ve Şükrü ile de bitirelim isterseniz. Şükrü Bey. Cevabın hazır gibi. Değil mi? Ya zorlandığım değil ama çok önemsediğim için de biraz anksiyete diye şu anki gibi anksiyeteye girdiğim, strese girdiğim sahneler oldu. Onlardan bir tanesi şu zikir sahnesinde, hani arkadan geliyordum ya hançerle. O sahne biraz beni çünkü çok ciddi bir sorumluluğu var. Senaryoda da hani bir not vardı bir oyuncuya, hani bir referans vardı, o beni iyice büyüttüm yani gözümde çok konuyu. İkincisi tabii ki özünde Müslüman olduğunu öğrendiğim o hani hançerde ayeti bulduğum sahne, bir de o sahneyi çok önemsedim. Galiba bu ikisi şu an için. Senin sahnen, savaş sekansında sadece kafan karışık yürüdüğün blok. Bence duygusal olarak acayip bir sahneydi o yani. Benim bayağı aklıma kazınan sahnelerden biri senin. Çok önemli bir yeriydi o, evet. Aynen. O galiba benimki. Mert Bey'in zorlandığı hiçbir sahne olmadı arkadaşlar. Mert Bey, hayatınızda gezip görebileceğiniz en böyle kavi oyunculardan bir tanesidir. Asla zorlanmadı. Bu soruyu kabul bile etmiyor. Hayır, estağfurullah. Ama zorlanmadım. Ne? Bir tanem bir daha söyle. Şu an mı? Sonra çekilir. Zaten İnşallah hepinizle çekileceğiz. Valla düşündüm, şimdi yalan söylemeyeyim. Hani öyle çok beni aşırı zorladı sahnem olmadı. Çünkü hani hazırlığımızı yapmaya çalışıyoruz öncesinde ekibimizde. İyi de hazırlandığımızı düşünüyorum. O yüzden sorunun cevabına tam net bir cevap veremeyeceğim. Efendim çok çok teşekkür ediyoruz. Mert Yazıcıoğlu'na, Mahsine Merabet'e, Şükrü Özyıldız'a, Özcan Çağrı Şensoy'a, Mustafa Üstündağ ve Cemre Gümeli bizlerle birlikteydi. Kocaman alkışlar kendilerine gelsin. Harikasın Yıldırım.